Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä nath yalɛ kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruany tin kɔn tin tuɔɔk. Bi kɔn ruac ɛn walɛ kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Walgak kä Jonglei State gua̱a̱th mi mɔ ci kumɛ SPLA-IO kɛnɛ dec ni SSPDF cikɛ rom thi̱n. A ko̱r mi bec bec mi ti kɛ ripɔt bec bec. Ban mɛn dan ci ɔ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö nɛmɛ tämɛ mi ci ben kiɛ ca liŋ. Ŋäc kɔn diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö kɛ ti bec bec. Ti kɔn kɛ naath ti mɔ ti ca jur ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Rɛy kumɛ kɛn ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ ci Salva Kiir Mayardit dec ni kɛ diaal cikɛ rial kɛn ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ mak kä Akobo. Ɛn state kɛ ripɔt dan ca lat wa ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn kɛ mak gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n kä Walgak. Ko̱r ci tuɔɔk ɛn walɛ kä Walgak ko̱r mi bec bec ca lat ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci tɛth niɛn kɛ ripɔt dan ca lat. Kä jɛ ripɔt ɛmɛ kɛn kɔn wëë nhiam ɛn walɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Bia run pal piny kɛ liɛŋdɛ kɛ ɣöö di yɛn tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn di yɛn kɛ liŋ kiɛ di yɛn tekɛ ŋäc kä tin kɔn in tuɔɔk. Ɛn rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Jonglei State kulɛ la Walgak Town. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci kumɛ SPLA-IO cikɛ rom thi̱n kɛnɛ kumɛ SPLA-IG. Ɛ politician tin kɔn in wɛn ɛmɔ kä kɛɛl kɛnɛ tin kɔn in te kä Walgak. Ca lat ɣöö rɛy ko̱r ɛmɔ cɛ te rik ti ŋuan ti ci tuɔɔk kɛ ripɔt dan ca lat kiɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ cɛ te kɛ list ti ŋuan ti ci tuɔɔk thi̱n kä ca mention ɛn ɣöö ci ram mi dan ɛn la kuäär kiɛ county commissioner, la kuäär Akobo mi wal mëë la county commissioner, ɛ wut ɛ cɔal kɛ Kueth Makuac. Ɛnɔ Honorable James Kueth Makuac ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk kɛnɛ county politician ti la ji̱ SPLA-IG kɛ ripɔt dan ɛn ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ripɔt dan ca lat, kä ca jɛ share ruɔt ba yɔc Gatluak Dinai kä social media dɛ kulɛ la Facebook page dɛ kiɛ Facebook profile. Ci kɛn lat ɛ jɔw jɛ nööŋ nɛnɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Akobo kulɛ la Walgak. Ca lat ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn cɛ nɛy ti ŋuan cɛ yi̱ kɛn cɛ kɛ bath rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca lat ɛ jɔw jɛ nööŋ ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱r in walɛ kɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ɛ lɛr mi bec bec ce̱t mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ kɛ ko̱r tuɔɔk ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ ëëdan kɔn in tëë pay wec ca jɛ lat ɛ kɛn in tin kɔn tin la ji̱ SPLA-IG ɛn ɣöö dee kɛn kumɛ SPLA-IO dee kɛn kɛ yuan mac gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n kä Akobo kiɛ ɛn area tekɛ thi̱n ɔni. Cu kɛ lat ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ kap. Ciakɛ liŋ nikɛ gua̱th ëëdan ëë ci ŋuan mëë ci wä rɛn la̱a̱t cu ruac ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn Akobo bi kɛn ɛ kap ko̱r. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026 ci ko̱r ɛmɔ ci ɣɔt ɛ la̱a̱t rɛy wec kä Walgak. Ca dec ni SSPDF diaal cakɛ joc. Ala SSPDF headquarter di̱t ni jɛn ti kɛn kɛ base kä dhɔr cɔal kɛ Walgak ko jɛn gua̱thdan ca rɔ ni duɔl piny thi̱n. Kɛ ripɔt dan ca nööŋ kä cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca SPLA-IG politician ni kɛn kɛɛl kɛ county commissioner ni Honorable James Kueth Makuac ca lat ɣöö jɛn ca jɛ näk kiɛ ca kɛ näk ɛn wi̱nɛ mi. Ca ripɔt ɛmɛ ca jɛ thop ɛ nɛy diaal ɛn kɔn ti ŋa̱c kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ca jɛ post ɛ ruɔt ba yɔc Gatluak Dinai kä ca post ɛ media ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ media ni ti ŋa̱thkɛ kiɛ ŋa̱ckɛ ni ɣöö media ni tɔ̱ la kɛn thuɔ̱k la kɛn a lar ci kɛn kac ci kɛn a lar. Kɛ Sunday in walɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026 ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛ jäth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuäärä diaal kɛ ɣöö ɛn rɛy ko̱o̱r ɛmɔ nɛy tin kɔn ɛ li̱w thi̱n kɛ gaat Nuäärä kɛn diaal. Kɛ gaat Nuäärä in kɔn in te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ti lo̱kɛ jɛn ɣöö dee Nuäärä dee kɛn tekɛ mat kiɛ dee ro̱diɛn mat dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn tämɛ wä na kä kueny kua̱ri go̱rkɛ jɛn ɣöö kɛn area diaal dee kɔ occupy te kumɛ Kiir Mayardit. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn walɛ cɛ riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱a̱t kä ti diaal a ti ramɔdan ɛ ba bɛl ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ramɔdan ɛ kɛp Jonglei State. Ram ɛ kɛp Jonglei State ni Doctor Riek Gai Kok. Nɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn walɛ ni ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱a̱t. Nɛy ti ŋuan ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn walɛ riɛk mi di̱i̱t ciɛ riɛk mi tɔt. Still nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ fresh kiɛ ruac mi pay jɔɔc ba more information ba kɛ nööŋ. Duundɛ ɣöö diɛw jɛ ci kɔn diaal tekɛ ŋäcni kɛ gua̱a̱th ëëdan i̱ ci wen ɣöö ca warning ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ thop. Warning tɔ̱tɔ̱ ci kɔn diaal tekɛ ŋäc thi̱n. Mëëdan ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö wuɔcɛ rɔ̱dun ɛn wɛn ɛmɔ jianɛ. Wiaa guänh tin kɔ̱kiɛn cua te rɛy wec ɛmɔ kä dhɔr ɛmɔ mi cɔalkɛ mɔ i̱ Walgak. Cu dee ni SSPDF cu kɛn ɛ lo̱k cɛ mɛn da̱a̱n ŋäc kɔn ɛ ko̱ lat kɛn ɣöö kɛn kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuäärä ci kɛn bi jiɛɛn kä jiök kɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ ci nɛ go̱r ɣöö bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO kä ci nɛ go̱r ɣöö tëëkɛ Nuäär bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Cu kɛn ɛ go̱r ɣöö bi kɛn dhɔr Jɔŋlei mɔ kɛɛliw ba jɛ däk ɛ kɛn. Ɛn mɛn ci ben gua̱a̱th mɛn tämɛ kuthni, kuth kumɛ Kiir Mayardit, kuth ɛ Nuääri kärɔ̱diɛn. Dee kɔ lar ɣöö forever rɛy wec kä Jɔŋlei State nɛmɛ bɛ la jɛn kɛɛl ɛn bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi ci Nuääri da̱a̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca kɛ näk ɛmɛn commissioner i̱ ben SPLA-IG tin kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ ɛn wi̱ni mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Nuääri a riɛn da̱a̱k kɛ thuɔ̱k. Ci Kiir Mayardit cɛ mëë go̱o̱rɛ bɛ la̱t cɛ jɛ jek. Cɛ ŋëëdan ca Kueth Makuac ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n gua̱a̱c ɛn ɣöö ci dee lɛ wen wanɔ. Ca jiök ɛn ɣöö woc rɛwdu. Nikɛ cieŋ ɛ nhiam ŋäc kɔn diaal ɛ Kueth Makuac ɛn i̱ ca jɛ kɛp ka Akobo kɛ ko̱r ɛ nhiam cua päl kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Cu Kueth Makuac cu lɛn ɛ kɛn bä cua päl wëë. Mɛni mëë ci Kueth Makuac ca nyɔk ɛ mi wacɛ kuany ɛn wi̱ni mi. Cu nhɔk bä ɛn ɣöö jɛn bɛ la kuäär cu lar ɣöö bɛ wëë ka Akobo kiɛ bɛ wëë ka Akobo West. Ca Kueth Makuac jiök ɛn ɣöö nɔmɔ cu jɛ lät jiɛɛkä. Ji̱n ɛ ji̱n gat Akobo, ji̱n gat Lɔw Nuäär. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n dir duɔ̱ɔ̱r deri ɛ kuɔk thi̱n mi cɔɔdɛ lot. Ɛn walɛ ci report ɛmɛ cɛ lɛ bɛc kɛnɛ diaal tin kɔn ŋa̱ckɛ Kueth Makuac. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ram kɛl mi ci ti kɛɛl kɛ Nuääri kɛ gua̱a̱th mi bäär kä ti kɛɛl bä kɛ Nuääri. Kä ko̱r ɛmɛ cɛ la ko̱r ɛmɛ bec bec ko̱n tämɛ cikɛ la gaat Nuääri ci tɛth niɛn ɔ. Ɛ report ɛmɛ ɛ report dan lɛ rɔɔdɛ mi dee yɛn diaal tekɛ ŋi̱c thi̱n kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱c kä Jɔŋlei State ɛn walɛ kɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. So bia information ɛmɛ bia cu liŋ ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Kueth Makuac kɛnɛ SPLA-IG politician ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ cakɛ nɛ kɛɛl kɛ county commissioner. Banɛ more information kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ŋäc kɔn diaal ɛ Doctor Machar kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ŋot kɛ mi luɔ̱k kɛ yɛ. Cieŋ ëëdan ɛ dee luk dee jɛ nyɔk dee jɛ rialikä kɛ Friday kiɛ cäŋ 5 kä juɔk. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ramdan ram kɛl kɛnɛ diaal tëë kɔn ti la luk la ka la ja luk ɛnɔ ci ram kɛl kä kɛ cɛ tekɛ juey. Cua lat ɛn ɣöö ba luk ɛmɔ ba jɛ ka̱m nhial kiɛ ba jɛ ka̱k nhiam. Ca luk ɛmɔ ca ka̱m nhiam ɛn tɛmɛ ba jɛ luk kɛ cäŋ 8 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ti diaal ti kɛ kɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kumɛ Kiir Mayardit cɛ go̱o̱r ɔ tëë mal mi dee ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Go̱o̱r jɛn ɔ dɛr Nuäär dɛr kɛ däk kapnikiɛn kä rɔ̱diɛn ce̱tkɛ mɛ cɛ tuk ɛn tämɛ. Go̱o̱r jɛ ɔ dɛr Nuäär diaal ɛn kɔn tin ci cuŋ ɛ jɛ kɛɛl dɛr kɛ näk. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ luɔ̱kɛ Dak Macar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ rɛy wec kä Juba. Banɛ more information ti ro̱ŋ banɛ kɛ liŋ yɔ̱ɔ̱k kɛ gua̱a̱th in bëë. Go̱r ɣöö bi lɛr mɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋotdɛ duŋ Kueth Makuac ɛmɔ kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ca lat ɔ yiëëkiɛn tɛth niɛn ŋotdɛ ka̱n confirmed. Kä ka̱n ni lat nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IG kiɛ dee ni SSPDF tin kɔn ca juc rɛy wec kä Walgak. Ɛ report ɛmɛ bëë kä kumɛ SPLA-IO kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Banɛ clear information banɛ jɛ liŋ kä kɛ kɛ kɛn itin kɔn tin te Kueth Nyalɛw kui̱diɛn. A jiath lɔaac mi di̱i̱t mi ci rɔ lat in walɛ banɛ jɛ wä jɛ kä another report bia tek mal.